turamurekerengana yemo sana tima tingangike go chakiagera okonyoranga ebintu mbira abantu bakorose bakorekera bagwancha kusebinte bye bakoroko babatagete kuseba bakoroko babayibwatukire kuri nsegiga bamwe to monta korekende gyonse in fact ayo monto mogotu gosayo monto goikire miaka obwanere gotene nanjira de musubati barongo konyomande gayo ko ruchinguru gotene no mwana bweskuru njera gosenga yo konyoro monta ko ruchinguru gotoka senyuma yo kwego kino mwana bweskuru pakana baro jino mwana bweskuru aya na boro jino mwana bweskuru karoke na boro chinga na bareke gori kenyaruka yawo na bareke gori kiamo muro na bareke gori kyo mwano yes but kwa nyoranga de ritimango koragete gosenga irikorwa bado muntu yoiga akobwata no mwana bweskuru bwete baka uniform abante bago ikabeba kusaba sometimes bata kabono ko chegie serikali baranga osengo korere gas manyaboni ga yonte garata boni ga bana bagine skuru bare mbare bakire finka ngayoko nyoro monta ko rushinguru kyo kwenda no mwana bweskuru do mwana gosome skuru yesu kone ri gusuboroso nona bari university bado ne skuru bari kore ndagota bangekera go kire university no muntu kabere machua no muntu matenga decision kyo kwira at the end of the day but ibona gero to kwira na saiga abana mbara batokoroka ngati gabasome abana ngo kina bari kwanyoranga mabere yemibere naro but yo mwana tigasome skuru gari mbabwate ngo twara bari chi meetings n'abari n'abantu bari bameta mangana yabana kero go ikire age getega gosora adolescent gosebona kwangere kumanya mangana yensegega kwangere komera buya but abantu abaiga okonyoro muntu ore no mwana bwe skuru ase nyumba yo kwegokia omuntu yigo okonyoro ore no mwana bwe skuru kero kende gosiba kare gosengo sinoro sana imi abantu sometimes niko bagotema ebintu ebiga gusoko nyoro monda kwa mwanga bono nindoje nga omuntu yigo sanere wetra 0741583878 mwaka naro watu tichinza mojicha tukana rokoro by the way na mtoto mdogo sana na mtu mzima mtu ameandikwa kazi uko pale county unafanya kazi kubwa pale kuna watu wewe uko na mtu wako ni nini mbaya 0741583878 wetra 074158